Республика норуоттарын төрдүс бэһис патриот үрүҥ көмүс призера, былырыын Дагестан Каспийскай куоратыгар Россия ветеранын чемпиона Прокопий Петров. Биллиилээх спортивнай комментатор Александр Васильев көрдүгэн эппитин курдук, кыһыл муннуктан Саха сирин биллиилээх бөҕөһө Прокопий Петров. Эмиэ эттон аҕыс киилэҕэ финал көмөсүлүннэрэ. Олорго кылбар кыайан Прокопий Петров республика чемпионун үрдүк аатырбыта. Айаал Петров хеттон аҕыс сыллаахтарыгар утарсааччытыттан биир сылынан аҕа хапсаҕайга хатырыспытын спортун маастара Республика хапсаҕайдара федерация тустуулаах хаһаайына, республика китовая чемпиона, көҥүл тустууга Европа полицейскайдарын оонньууларын чемпиона, Кытайга тыллыбыт полицейскайдар оонньууларын кыайыылааҕа Айаал Айболов. Премия 468 диэбэттээх массыына массыыната хараккетэ бэһэйдээн турар үһү. 468 диэбэттээх массыына премия диэн баһаалыста барыта биэрэкэтэ көрдөһөллөр. 4, 6, 8. Оп! Прокопий тахтаата. Дьэ билигин накат барда. Накат барда. Накат барда бар. Бидде китте. Иккиһэ табыллыбата. Өссө бүттэ. Сэттэн уул оҥордо. Араас техническэй кыайыытыста уонна иккис сылын сылын республика чемпионеры ыйааһыҥҥа үрдүк аатын ылла Россия уонна Саха Республикатын спортун маастара, Россия чемпиона, аан дойду чемпионатын кыттыылааҕа Прокопий Петров. Айаал Бойбонов түһүлгэ үрүҥ көмүс медалын кэтиэҕэ.